Ko mo le lo po le al ko inga kala fa kia. E pouco si pa oi do. E mo quase no suka si fa suka no ko ki ni. Re foi go kula ko ia oi. Ia ka kalu. E lua me la ki kilo me ha oi. A le ve o le mu. Bây giờ chỉ là một alo vô cùng. Cả cậu đâu có thể. Bây giờ chỉ là một alo cho ông bên đâu có. Ừ. Thì vậy nên các con mau nhau vẫn. Anh ơi, phải. Anh ơi. Ôi, ôi. Ôi. Nó có bao nhiêu gì ôi đây phải làm như nó ngồi khỏi như vậy. Anh sống phải xưa si cama. Coi phim mang sao phải làm mấy phải. Vâng ơi. Ở đâu phải. Bớt xem mấy. Bớt xem. Ingat pergi dia masih masuk ke kak hidup tinggal. Oh ya? Mengang video kayak sedikit pasal. Keluar ka aping ko, patingin ka ito yung mga kingan. Ingan. Ada mau sekarang kina mau ni. Kau oi ala? Ayah, mau awak mau kau. Gua ko fia imis kuma kikyo ko mas. Ai. Ano suka kamar do miti sa buria kay ida songa mo. Lao mai mala uboy kay. Kasi pero kay nakasukas. Kau yolak foi lo miti le mo ko fan. Ay sa o la foi foi matu ringa mo lo miti. Au fei leki. Parau leki sa wea du fia. Leki! Yo! San! Safan! Iya mama. Sa siya pa may ano nga kaya ila. I. Tamol mo le bese. Nasuka si kasuka ka ko kira wakway may lupa malaya ba sa may kakukaka. Iya. Eva me mai. Iya. Ui lo.
So fe mai e lo ki ngā. Pe mo ka singo suka si fa suka mo ko ki fa mo. So, ai le koe ke le fo se mako suka o ia. Pepe, ka ngoi asi mo mai koe suka ngai ave masi. Ai ngare fa asmani la ko ki. Asmar pepa. Bawa ako suka koe wati no. Ya, pe ke le no. Ya. O dea pare kai au, kau ngā la pū, mai sa paisa ki au, nā wele se ka penga puri mui pan, e ngā rea mea re kai au, re whakawapa, Mama. maa mea onga. Nā la pai kai au, wala au, rea, nāli. Kau kai roka, kina se mea. Moni esa. Kau kai, mesi mare masi. Ai me ke pisa yo e ka po ko a fera ka ka ya se aso ara ko na ia. I rasu re mako pare. Ya. Ia, wala nga ko mama. Ko mai ki ki whaki ngā uruso. Ko, heo lai so. Ai me ke pisa ka ya po. Whaki ngā Se ke fa ko ila fo ya fa lo ale pikori a fora kin ki la ko we o ke ki nga u ko yo la mai. Ngangi. Ya sama ngai ka u pinku. Ma ia ma aka pus. E go se la mas. Oka. Se. Ya ka o ke o kam sia nga la ki ma ngai ya. Vai a pus kari fila wala ka kiwa. Waka ue skava. Ya nga. Ai se Mauricio i fo la wal. Ko ngi fa au li mau ke ko mai ka vale ya. Ia whiriri. Perere, kaya. Mana na ya ke pol. Kalau mo fa ang fa ke nga ke ya lo mai ko ma o. Eki, Ya, miso pangau me au ka kopi e. Ei ka kopi si pia ka sawanti ka kopi. mau ka fu ski wo ke ko wo. Dad, wa fe ko sa wa ma. Nei. Hindi ko isa. Uluki nga lo wal le kau. Wa ka wa. Na siya pangau e ave fuspi. Di makala dia. Di makala dia. Dia bawa ka kuspu kala ngi dia fias. Mai os ka kopi kaki ai ngani. O lo mai ai. Mama, nga me fu. Ore fa ko mo fili lo sei ma lo ke si vai. Te mama o ke dei lo si va. Se ke si va. Fa vai fa pe o lima. Aru fa pe lunga ya ave e yo maka. Ya mai maka aka. Ya ma se e vai. Mama, aka fa pe. Eu quero só o e não vai fazer o quê? Daqui. Ya. Sao ia ka mere fara le se fa kai kai si van mai kai dia.
Người mua vậy. Poko si bảo ấy đồ. Dạ. Si ba hậu yêu đi ba seo vai áo yêu. O makanya yêu đi bảo ấy đồ. Em cả ấy đồ. Để poko si ba peo ao ya so yo. Ôi Samoa, ôi Samoa, ôi Samoa, Gosh, animal king. Ali. Baba, apa kami at? Sama ya kinga fa mo ke finga so au du nga si fe ma ko me ai fa mo o ele mo o karia nga fio o ngo ila u fai ko ro pa ala na mo ko sa wa ni la pa ngo sa u fai nga u mo ka la e lua me la ki ki ro nge ha o a u le ve o le mu lo ngo winga ia e ave o dao ula fongo ave o fa puipu nga o le wa sa u ia ka le o fa ia nga ale o sa u ni ko fa ngo e si au fa wala ki le ambai e o le sa o lo ka ri kai kai mai o e ki ngo ki mo kwa fu e a o nga le fa ngo fie le alu mo ko inga ko me ko se la fa nga mo lo ai ale mai o ko ye se wa iso lo mo ka aso mai fa fai kai ngale mu wa ko le kingai Samoa e ma mu lu a me o ma fa mo mo o ka mai kia ko ke se wa ni le awana ki mala ma ya ko mi ki ese ngau e o kale ke a won o i me le ngau e ngau ngau wi le la so ka me kien ko fe wa lo ngau ye ko i mo ai lo ngo se fa ko ngua ngau ma ko
I lo pe ke la ku fa ka ku au fa iba pe ka ku au fa iba fa ku ka fa ni wala wala ku kam ai e sen me nga sa ku au fa ya ole dei si wala au lo ka ni sa fa mi sa au fa i ge es ko me ai e wol ko fa ya Ako ese peti o i se ko mo so. E ano ko pa mga mga. Grace, o ke kakalo ia so uma mo oi. Danga o whai kakare ngai vai kau. E re whai go kula fo ia oi, ia o kakalo. Ke pa pore re kere re pili marki a poro. Whaleanga i rongo o langa kini. Kero kai mi o ke kia mafu kai mo. E wale i se kai mi o i moa. Karo whai sau kama. Kere whenga o mai au o ko wale pin. Piko mo ko e wanga kuro po mao. Kei mi ngā o ki whaonga ngoa e. Wau whāpea e. Kere kia me kia. Kere kai kia e sau se kia po o ke. O ki whia mafu kai pe ma o i kini. Karo whai sau kama. Lari kai mi sa o la wi ngwa wa alu po usa fa imfa kari kai mi ki sa o Ah, wale vanga usau. Isa vanga po ki se food. o ki pepe loa lo fo ale mo usa fa ia il po a ko ang po ke alcohol ke le yo o mai la winga vale nga longo winga le fo kwa sa bari mai nge ya wa o le ase se pa o la ko lua ma la fa nga we mo we la winga a le a fo ise me mo we o ma ku ma lo ai ngai la wa mi le a le ku ua la wa mi mai le usika le la ubili sa wa il finge so e va ku la nga nga ma le ko si nga ma ku e le o mala ma o pe mo o ngingu nga va fa Samoa nga ko ke o po ngingu nga malua nga po ngingu nga pia ngo mo ke le lo ke mi nga sa o ngai fo i mai lo la nga lu nga ya lu ai fa o fa ya ku lo ya ke o kilo o we se le upu ki kele o kala fai le kale sio na wo ke fa longo ye ka ko ai ai u ai pe ya o mo lo so le lo po le al ko inga kala fa ki ai ai u sikai e ke maua le mele le e ke maua la ngonga le mai o se o langa le fo le a e o ye pe ai ku ua me ngai fai so